Pozdrav sarinenge taro tumaro Noa, akava sniminava kratko samo. Okote ine celo familija Ameti akate, me phrala, me bojra, znači sarine inam le akate, mo dad hem mi daj pučle amen so mangaja te dobina taro Dedo Mraz za Merry Christmas, džanena, za Nova godina. Agjaar da me celo vreme čutingjum, ništo na vakergjum, kergjum dilino, a akana isi ma ko plani te pišinav ko lil, hem te mukav le akate ki elka palo mande. Ma zamerinen, inače sar so vakergjum ko videa, renovirinaja momentalno amende ko stani. Akana mangava te lav e klil, hem te pišinav ko e klil so mangava za Nova godina, savo poklon, hem samo te mukav le ki elka, pa mo dad sigurno ka dikhel. So dikhena akate, lelum e klil, e akana ka pišinav so mangava za Nova godina. Eke agjaar, e akana akava džala ki elka, ka mukav ki elka o lil, pa mo dad te dikhel so mangava za Nova godina. Na džanav dali ka uspini mange, ama ajde te dikha. Srećno čao. Wow, wow, wow. Doma te pero. A tuke mamo telefoni akana? Ka dav tuke me telefoni. Sar so dikhljan adava video, mo laptop resla porano nego so valjani. Tajsarito mo dad samo so dikhlja o lil odma reagiringja, znači odma dikhlen savi mi reakcija, na džangljum deka ka desini pe adava, direktno ko vas. Na džanav so te phenav, me mora javno te phenav deka isi ma najšukar dad ko sveto, znači sa so manglum ko životo, niked na phengja mange na. Neka ov sasto but mo dad, me poželinava sarinenge asavko dad, pošto našti opišinav tumenge savo dad isi ma, em but, but mangava me dade, neka ov sasto, za sa so rodingjum ko životo, so stvaringja mange, so dengja man sa. Akava video momentalno me kerava le tari Makedonija, mo laptop lelum mancar, za da te editirinav mire videa so isi man. Mangava te kerav tumenge jekh unboxing taro miro laptop, em te dikhen sar izgledini. Pa ajde, pošto me phragjum le već, ama ka phrav anglo tumende isto te dikhen sar izgledini miro nevo laptop, znači akava tano MacBook Pro M5 2025. godina, znači o najnevo. 1 terabajt isi ma than, agjaar da isi ma dosta than te montirinav me klipija. Ake tano akate, zaedno phravaja akana, panda te phene prvo puti, znači, but inum srekno, našti opišinav tumenge kozom. Eke mo laptop. Akava puti rešingjum te lav tikno laptop, pošto okova puti ine man baro laptop, hem ine ma hari problemi, našti phirava le svugde mancar. Ama akava puti tikno, akana sar me te ikalav akava, ma te perel mandar, samo agjaar, ma te perel me. Eke, akate, znači, si amen sa i lila taro Apple, em si amen o adapteri. Jedino so nane i kocka koja so pherea, so i hari bez veze, ama nema veze. Agjaar kerena o Apple buti em. Ake sar so dikhena, me naja odma ačhile so pipingjum. Ake te phrava zaedno, te dikhen odma. Agjaar. Inače panda isi le akaja. Ake tano. But inum srekno, našti opišinav tumenge, neka ov sasto mo dad but, em mi daj so ostvarinena svako miri želja. Eke, eke, me romnjaja odma stika. Namestingjum već adava. Akava video nane te završini po dobor lesno sose, akana i tano me dadeso redo. Sar so vakergjum, nalazinaja amen momentalno ki Makedonija, tajsa sniminaja amaro show, Erdžan Manuel Orkestar Facebook show, amare neve gilja, amare neve videa, so trebela te iklon za o nevo berš. So odlučingjum akana te kerav me iznenađenje me dadese. Znači, tajsa, ked ka dža te sniminav o spotija, ka džav ko Skopje, te kinav lese o najnevo iPhone 17 Pro, o pomarandžesto. Iznenadinav me dade, em te lav lese o najnevo iPhone 17 Pro, o pomarandžesto. Ka dikhen lesi reakcija, me da ka dikhav lesi reakcija, ov ništo na džanela, dikhaja amen tajsa. Završingjam amare spotija, momentalno nalazinaja amen akate ko Ledikon, pa ajde te lav me dadese o nevo iPhone 17 Pro, o pomarandžesto. Momentalno džikerava te lav o iPhone, te anen le, platingjum le sa, samo akana te lav, hem te dža dari. Mo dad tano celo orkestareja, han amaro. Amen phengjam deka džaja te la nešto javer, hem džaja te kera lese o surprise. Ake me dadeso kofton, konečno tano akate, znači, o iPhone, nek ovel lese srekno, akana džaja te iznenadina le. Ajde, srećno. Ajde, srećno. Ajde. Ajde, srećno. Srećno. Sastipaja te služine tut. Sastipaja te služine tut, mo phral. Tare, na mislim. A, 512 giga. 256. Karci 512, kere dokumento na katrulu. Srećno. Ajde, putar. Ajde. Pro Max ka normalno. Normalno. On ni mangel baro telefon. Loško, na. Ajde, šuna. Te šuna? Wow. E, akana ka kero bijav ko live, ka dikhel bole. Ja. Ake mo dat na mislingja po telefoni. Sar svigjul pe tuke, tata? Na, tvargjum le pana. A? Ne, mora internet, pa te prebacinav bukjasa. Aša kergjal, primer, alo, te dikhav. Aj, već. Alo. E, akana konečno šaj te dikhen sar izgledini ko kraj sa. Ake dikhen. Nek ovel srekno me dajake, me dadese o neve telefonija, te služinen pe sastipnaja. Akate ka phandava akava video, nadinava ma deka ine tumenge interesno akava video, sar me iznenadinava me dade, sar ov man iznenadini, me lese surprise, ov mange surprise. Oven saste Nova Production familija so dikhen akava da video, ako mangena panda asavke videa, normalno čhiven jekh like, jekh subscribe ko kanali, a me normalno dikhaja amen ko naredno video. Ačhoven agjaar pozitivno, e mangela tumen najviše, tumaro Nova Production. Ćao!